kore nk'ibi ngibi bivuze iki? Bivuze yuko ni ikintu kinini, umutoza yangiriye icyizere, ndakora muri tize ndabigaragaza, nubwo ntari gukina muri APR ariko nari nsanzwe nyina, banyitege. Gutsinda ibitego bibiri mu mukino w'umukuru w'igihugu yaje mu feelings zayo umutima uri yumva. Gutsinda ibitego bibiri umukuru w'igihugu yaje ni ibintu bidasanzwe, ni ibintu bidasanzwe. Ngiye mu mutima wanjye ndumva nishimye, ndanezerewe cyane cyane. Hanyuma umukino wo gutsinda ibitego bitatu wabanje ari ikintu kiremereye mwakosoye cyatumye haba impinduka zingana kuri amukarasinda ibitego bitatu mwatsinzwe umukino wa mbere twaranegrije tugerageza gushaka amahirwe yo gutsinda, twaranawushije biranga, ubwo ntabwo umukino wari uwacu. Rero twaje kuri uyu mukino